Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Ӧнерен дуно куноосмы! Чырткемесь арлэн кырӟанэз концертэз учкыны лыктэмъёс! 21-тӥез арлэн кырӟанэз концертмы ортче 21-тӥ арын. Но туннэ йылпумъянъёс лэсьтомы 2020-тӥ ар понна. Тодомы, кыӵе кырӟанъёсты тужгес устоен лыдъязы «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёс. Арлэн кырӟанэз вожвылъяськонлы йылпумъянъёсты шараяны шуд усиз милемлы, куинь Светъёслы. Ӝытбыт ӵоже тӥледын луозы Светлана Кибардина, Светлана Пикулева, Светлана Белых. Матысь часэ тӥ понна чузъяськозы тӥледын ик ар ӵоже быръем, ваньмыз пӧлысь висъям 10 устоосыз кырӟанъёс. Котькуд кырӟась понна тӥляд дунъетты туж дуно но бадӟым дан. Кышкемыт вераны, но тани 10 арзэ ини ми куиньнамы та сцена вылын, «Аксион» культура дворецлэн сцена вылаз ялӥськомы, шараяськомы тужгес усто кырӟанъёсты. Но мон радиоын уг ужаськы ни бере, мыным шуг вераны, кыӵе кырӟанъёс вожвылъяськизы меда куспазы 2020-тӥ арын. Соин ик, Светлана, концерт кутскытэк ик тон понна медам йылпумъяськы шуыса. Озьы ик со учкисьёсмы понна, кин оло сокем ик саказ кылзо «Мынам Удмуртие» радиоез, кӧня ке лыдпусъёс. 2020-тӥ ар ӵоже «Мынам Удмуртие» радиолэн фонотекаяз узырмиз 114 выль удмурт кырӟанъёсын. 75-ез понна дӥсязы СМС-куараос кылзӥсьёсмы. СМС-ъёслэн огъя лыдзы луиз 1815. Кылзӥсьёс со понна 25 428 манетсэс быдтылӥзы. 25 500 манет огшоры эфире кошкиз? Огшоры ӧз. Ну, малпаське асьтэос, со понна луэ вал 8 кило скал сӥль басьтыны. 2 кило дуно чорыг мысь. 18 килограмм сортовой картошка. Но, не знаю, кӧня воз буханка нянь. Няньен гинэ ке, туж тыр, Света. Тани сое возьматэ тани мар но. Ми туэ, милям туннэ вожвылъяськонмы радъяськиз интернет пыр но. Милям кылзӥсьёсмы, учкисьёсмы куараоссэс сётӥзы, 104 кырӟан понна куараоссэс сётӥзы. Ну, тазьы кык амалэн куараосты люкаса, СМС пыр вуэм куараосты но интернет пыр вуэм куараосты лыдэ басьтыса, 10 устоосыз кырӟанъёс вормисьёсыз пӧлы сюризы. А тынад верамед потэ, одӥгез вормиз, нош мукетъёсыз 10 устоосыз пӧлы пыризы шуыса. Ӧвӧл, Света, ваньмыз ик 10 кырӟанъёс вормисьёс. Озьыен, кутскиськомы вормисьёслэсь концертсэс. «Арлэн кырӟанэз 2020» конкурслэн лауреатэз «Тыныд гинэ» кырӟан. Кылъёсыз Ольга Сидоровалэн, крезьгурез Анатолий Протопоповлэн. Быдэстэ «Мылкыд» ансамбль. «Тулкым» ансамбль. «Тулкым» ансамбль. Мылкыд сётоз. Номырез чебер мытыны, козьыны юрттӥсь массаже сертификат Ижкар МТС-лэсь спа-салонлэсь. Но «Ӟечбур» газетлэн «Элькуновидение» конкурслы сӥзем нимысьтыз номерез. Тау, «Тулкым» ансамбль. Вот зэм но тани, «Ӟечбур» газет поттӥз нимысьтыз номер, кудӥз сӥземын «Элькуновидение» конкурслы. Малы ке шуоно, туннэ «Арлэн кырӟанэз» конкурсын вормем уноез бадӟым люкетэз кырӟасьёсмы но ӵапак «Элькуновидение» конкурс пыр потэмын. Тани «Тулкым» ансамбльлы но творческой сюрессэ мытыны луонлык сётӥз ӵапак та конкурс. 2014-тӥ арын та ансамбль «Элькуновиденилэн» вормисез вал. Нош кылем арын, Выль ар азьын, олокин ке но адӟиз, «Тулкым» ансамбль федерал каналын но вал, «Поле чудес» программаез шулдыртӥз. Ойдолэ эшшо шумпотыса кичабомы «Тулкым» ансамбльлы. Но зэмзэ верано ке, 2020-тӥ арез чидан улон тросэз асьмеос понна со, ну, вормон вал ни шуыны быгатӥськом дыр, о ведь. Малы ке шуоно, со асьмелэсь лулпужыммес но эскерытӥз, чиданмес но рос-прос эскериз, кин ке понна, жаляса верано, ыштонъёс но вайиз. Но озьы ке но та ортчем касьян арлы тау шуыны кулэ дыр. Светаос, тӥ мар понна вот тау шуысалды? Мон туж соглаш, мон туж соглаш, мон тау шуысал та арлы вӧзысьтымы матысь адямиосмес дунъяны валанме юнматэмез понна. Котькудмылы та ар возьматӥз, кыӵе кулэ дыраз ог-огмес кылыны, дыраз ӟеч кылын бурдъяны, мылкыд сётыны, утьыны ог-огмес. А мон тани мае валай та ар куспын. Мон валай, макем дуно котькуд нунал, и кыӵе возьыт сое та огшоры быдтыны, о. И сыӵе маке но ӟечсэ лэсьтэм потэ, синмаськем но, синмаськытэм потэ маин ке но. Нош мон ортчем арлы ӵапак ваньмон дырыз понна тау карысал. Мон понна со котькулэсь но трос вал кылем арын. Я карантин, я отпуск, я больничной. А эшшо мон кылем ар ӵоже туж зол яратыны кутски собраниосты, кудъёсыз ортчо онлайн. Пыриськод чатэ, о, Света, микрофондэ, камерадэ кысӥськод но, хоть тон мар кар, хоть йырвылад сыл, хоть диван вылын кылльы, хоть тапкинэ куртчыса шаньгаськы, тон собраниын. Вообще чебер. Огъя вераса, валай мон тӥледыз, нылъёс, котькыӵе югдурлэсь, учырлэсь, тани та лэзиськись микрофонлэсь но ӟечсэ шедьтыны луоно. Адӟыны гинэ, шедьтыны гинэ, утчаны гинэ сое кулэ. Улэмъя улэм потэ шуыны мед быгатомы. Милям кылзӥсьёсмы, «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёсмы быгатӥзы кадь адӟыны, шедьтыны ӟечсэ. «Улэмъя улэм потэ» кырӟан понна ялан куараоссэс сётъязы. Озьыен, «Улэмъя улэм потэ». Крезьгурез но кылъёсыз Влад Андреевлэн. Быдэстэ Влад Андреев. Ӟечбуресь! Я, учкы ай, кыӵе чебер нунал. Я, учкы ай, кыӵе яркыт шунды пиштэ. Толон гинэ куазед зоро вал. Туннэ нош ваньмыз котыр воштӥське. Толон гинэ куазед зоро вал. Туннэ нош ваньмыз котыр воштӥське. Нош улонэз, та улонэз уд вала дыр озьы гинэ. Шумпотыса, ябесь карыса, синкылиозь но уд тыры. Пӧртэм сюрес, кузя нуэ, уд вала, кытчы вуттэмзэ. Синкылиозь но уд тыры луэ, улэмъя улэм потэ. Уз кисьма емышед, ӧз луэ шундыед, уз буды нылпиед но анай-атайдэ. Озьы гинэ уго мед луылоз вылэм, но мед тырмоз вал улонмы яратонэн. Озьы гинэ уго мед луылоз вылэм, но улонмы тырмоз яратонэн. Нош улонэз, Пӧртэм учыръёс улонын луо. Аламаез но луэ, умоез но луэ. Но ноку но киосты уллань медам лэзиське. Котьку но улэмдыя улэмды мед потоз. Нош улонэз та, улонэз уд вала дыр озьы гинэ, шумпотыса, ялӥськыса, секытозь но вуттылэ, пӧртэм сюрес кузя нуэ, уд вала, кытчы вуттэмзэ, секыт ке но вуттылэ, улэмъя улэм потэ. Улэмъя улэм потэ. Тау бадӟым. Влад Андреев, «Улэмъя улэм потэ» кырӟанэныз. Тау, Влад. Зэмзэ но, асьмелы тӥни та «Улэмъя улэм потэ» кырӟан зэмос гимн вылэм луиз котькудмы понна. Малы ке шуоно, кылем ар возьматӥз, макем дуно котькуд нунал, кызьы шуим ини, эшъёс. Со кышкемыт черын луыса, кунгож сьӧръёс гинэ ӧвӧл, а шаертӥ но ветлыны могӟет пуктылӥзы. Ну, тон ветлӥд гинэ кадь, азьлань-перланед дугды ар ӵоже, Света. Но озьы ке но, зэм но, герӟетъёс возьыны асьмелы телефонъёс ярам ай вань, юрттӥзы ведь, мерлыко вотэсъёс. Та ласянь «Мынам Удмуртие» радио но кылем арын эшъёсын пумиськон аспӧртэм сыӵе виртуальной корка выллем луиз. Кӧня чебер кылъёс, ӟечкыланъёс, саламъёс ог-огзылы эфирмы пыр ыстӥзы шаерамы но солэн палэназ улӥсь кылзӥсьёсмы. Ма, кырӟасьёс но ӵемгес выль ужъёсынызы кылзӥсез тодматыны быгатӥзы радио пыр гинэ. Но туннэ тани эшшо но шумпотӥськом асьмеос, малы ке шуоно быгатӥмы ваче син пумиськыны, сюлмысь сюлме вераськыны. Соин ик шумпотымон пумиськонъёс понна ойдолэ эшшо зол кимес чапоме. Озьы ик кимес чапоме «Пумиськонъёс» нимо кырӟан понна, кудӥз озьы ик 2020-тӥ арлэн вормись кырӟанэз луиз. Кылъёсыз Алексей Даниловлэн, крезьгурез Альбина Беспаловалэн. «Пумиськонъёс». Быдэстэ Альбина Беспалова. Ӟечбуресь, эшъёс! Нырысь учаке куддыр уд шедьты, дырыз дыръя кылдэ вакыт. Кужмысь гожтыны дырчан уз пӧрмы, солы кулэ капчи мылкыд. Пумиськонъёс тодма-тодма луо, зэм уг бергало шоры. Кузь сюресъёс но куксёс корят валысясь адямилы. Пумиськонъёс тодма Альбина Беспалова, «Пумиськонъёс» кырӟанэн. Та кырӟанэз ар ӵоже но трос куараостэс ӝутаз даже но кылзӥсьёсмы. Мар огшоры учкиськоды? Мар ке но вера. Мар ке но оло вералод, кыдёкысь вуэм куно шуыса малпаськом. Ну, шонерзэ вераса, куное ветлон со чик но урод уж ӧвӧл. А, тодӥ. Мон туж сюлмаськисько вал тани зэм но. Учке ай, мар пумысен, пумиськонъёс пумысен, пумиськонъёс, пумиськонъёс, кырӟа Альбина Беспалова но воксё йырам уг тэры. Кызьы озьы кунгож сьӧрын но, Москваосын но, Европаосын но куное мынон понна вазенгес ик ог-огзылы жингыртыны кулэ. Ог толэзь но, солэсь но оло вазьгес, солэсь азьло, куное мынэмзылэсь азьло. Асьмеос тани час куспын но ог-огмы доры куное люкаськыны быгатӥськом, озьы-а? Ма, со чик но урод ӧвӧл. Тодӥськод азьпала ик, ку кин доры мынод, план лэсьтӥськод. Туннэ одӥгез доры, ӵуказе мукетыз доры, ӵуказе улыса эшшо кин ке доры, озьы толэзь куспын кӧтыд но тыр, коньдон но шыръямын. Эскиз ик вылэмед тон, Кибардина эш. Куное саламтэк ветлӥськод, лэся, о. Мон понна нош куное мынон со, кисыдэ пушатон, зэмзэ верано ке, тани Выль ар каникулъёс дыръя укмыс корка куное ветлӥ, 10-тӥяз ӧтизы вал, мочеос сузь ни, янчике но ӟызыяз. Ма, сокем эн сюлмаськы, Света, куное мынонлэсь, куное кунолы ветло шуыса, тодӥськод ук, ачид ик. Тон доры но куное лыктозы, тыраз саламен, ветлӥзы но дыр. Ва, коть кыӵеез, о. Но тазьы вераськонъямы валтӥсьсэ ӧвӧл вунэтоно вылэм. Куное мынӥськом ук мылкыд басьтыны, ог-огмылы мылкыдмес сётыны но мылкыд басьтыны асьмелы но. Ну, мон сое ик верам турттӥсько вал. Мон но куное мынӥсько, мылкыдме сётӥсько. Чик но жалятэк, бесплатно. Вот сыӵе куноосты, Света, ӝытбыт кырӟатоно иське. Мылкыдзы вылын бесплатно. Мон-а, мар-а кырӟан кулэ табере? Я, эн куректы, Света. Тон сяна но татын туж мылокыдо куноосмы туж трос, куд-огъёсыз тани кунгож сьӧрысь но эшпаса. Эстониысь Николай Анисимов пырак нимысьтыз «Сарлэн кырӟанэз» концертэ шуыса вуиз. Алёна Кибертанова но Николай Анисимов. Алёна Тимерханова но Николай Анисимов. Учке ай, дуэтэн, нылэн-пиен быдэстэм кырӟанъёсты кылзӥсь но учкись котьку умой пумита. Малы? Малы ке шуоно, нылкышно но воргорон куара тупаса чузъясько ке, кылдэ гармония, мылкыдъёс бурдъясько. Тани эмчиослэн но берло эскеронъёссыя, чебер чузъяськись куара шараяськем шудэз кылдытӥсь гормонъёсты сайкатэ шуыса. Сайказы кадь ик тӥляд, ой, учкисьёсмы. Малы? Ну, учкы ай, Света, кыӵе учкисьёсмылэн, кылзӥсьёсмылэн синъёссы чиляло. Маска сьӧрысь пальпотэмзэс адӟыны уг ке но луы. Чиля синъёссы адӟисько. А малы, малы, малы? Ну, кызьы малы, малы ке шуоно, маска тач-тач ворса ымез, нырез. Со курадскись луыны кулэ ӧвӧл, соин ик пальпотэмез адӟыны уг луы. А малы? Тон милемыз серекъяськод, мактаськод-а, мар-а, Света, ай валаны? Малы? Света! Малы тӥ мыным вераны кыл уд сётӥське? Малы? Ӵапак озьы нимаське эшшо одӥгез вормись кырӟан. Кылъёсыз но крезьгурез Александр Андреевлэн. Малы? Мон тонэ быдэс ӝытсэ возьмай. Мон чагыр сяська тыныд бичай. Мон пумитало тонэ кожай. Мон кылбур чуръёс тыныд дасяй. Тон малы меда монэ пӧяд? Тон гажан дырысь мыным кузьмад. Тон малы меда монэ исад? Тон мыным оскон кылдэ верад. Малы, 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 малы тонэ возьмай? Малы, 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 малы сяська бичай? Малы, малы меда монэ пӧяд? Тон мыным оскон кылдэ верад. Мон пуйвӧтъёсам тонэ адӟи, мон уг но улад но ӵем сылы. Мон сюлмам висёз тонэн улӥ, мон вужер кадь тон серекъяты. Тон оло юрисак монэ, тон вылэ ӝутӥд оло йырдэ. Тон тужгес йӧно кадь астэ, тон кожад ук гажаськы асме. Малы, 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 малы тонэ адӟи? Малы, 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 малы сьӧрад ветлӥ? Малы, малы юрисак монэ? Тон кожад ук гажаськы асме. Мон сьӧрад уг ветлы ни ялан, мон ачим кадьзэ шедьто дуган. Тон соку тодод, мар со ужан, тон соку мытод мукет кырӟан. Малы, малы, малы тонэ адӟи? Малы, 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 малы сьӧрад ветлӥ? Малы, малы юрисак монэ? Тон кожад ук гажаськы асме. Тон кожад ук гажаськы асме. «Малы» кырӟанэн Сергейёс. 2020-тӥ ар узыр вал пӧртэм юбилейёсын. Асьмеос пусйимы Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонэз. Солы сӥзем трос ужрадъёс ортчизы ар ӵоже шаерамы. Со сяна, 2020-тӥ арын асьмеос пусйим Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмонэз. Та Быдӟым Вормонлы сӥзьыса, «Мынам Удмуртие» радио атыкай музъеммес, гажан мылкыдъёсмес улӟытӥсь, бугыртӥсь кырӟанъёслы конкурс ортчытӥз. Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурсэ 30-лэсь трос кырӟанъёс вуизы. 28-эз вормисьёсыз, висъямъёсыз, жюриен висъямъёсыз чузъяськизы «Мынам Удмуртие» радио пыр. Котькудӥз кырӟан шедьтӥз аслэсьтыз кылзӥсьсэ. Мон шуысал, котькудӥз кырӟан пыриз сюлэме, бугыртӥз мылкыдэз. Кылзӥсьёслэн но учкисьёслэн малпамзыя, вормисе потӥз Геннадий Бекмановлэн «Медаз быры куара» кырӟанэз. Озьы ик кылзӥсьёсмы туж ӟечен пусйизы Юрий Князевлэсь «Мон берто, анай» нимо ужзэ. Ар ӵоже но та кырӟан понна трос куараос вуизы, соин ик со 2020-тӥ арлэн вормись кырӟанъёсыз пӧлы сюриз. Кылъёсыз Валентина Васильевалэн, крезьгурез Юрий Князевлэн, быдэстэ Юрий Князев. Вож бусы чусомиз туннэлы, тӧдьы бус вӧлӥськиз пасьтала. Тыл ӝуа, ми пуксим котырес, ортчемзэ тодамы вайыса. Выль нунал ӵукна вордӥськоз, кезьытэм дорамы вузоз. Лек ӧзель кыргасат эктоз, вож сюрес милемыз нош ӧтёз. Эшъёсмы кылизы лы-вылы, кызьпу сай соослэн юртсы, ӟечбен кӧлэ егит пиосмы, быронды тӥляд вал татын. Тӥ уд бертэ гуртъёсады, пыраклы люкиським тӥледы. Витёзы дыр анайёсты, киязы нош туспуктэмъёсты. Мон берто, анай, мон берто, сюлэмдэ эн бугырты тон. Мон берто, анай, мон берто, сяськалэсь кертэт кузьмало. Берыкто тушмонлы пунэмзэ, ум вунэтэ сьӧсьытъёссэ. Пумилтэм вормонлы оскыса, Инмарлы адӟонлы вазиса. Мон берто, анай, мон берто, сюлэмдэ эн бугырты тон. Мон берто, анай, мон берто, сяськалэсь кертэт кузьмало. Шунды пуксён пала тушмон чигна, ожлэсь пумзэ ачиз но со вала. Гуртъёс но городъёс шумпотыса, батыр улӥсьёс пумитало. Калык ульчаосын дӥськыса, сьӧлэсь кертэт кузьмало. Мон берто ай, мон берто, ярато кырӟанэ кырӟаса. Мон берто ай, мон берто, эн дышад монэ витиса. Мон берто ай, мон берто, эн дышад монэ витиса. Юрий Князев, «Мон берто анай» кырӟанэз, та кырӟанэныз пыриськиз со «Кыдём вормонлы сӥзисько» конкурсэ, кудзэ ортчытӥз «Мынам Удмуртие» радио. Али тросэз анайёс синвуаськыса пукизы шуыса малпасько. Юнме ӧз пусъе дыр, ар ӵоже но куараоссэс ӧз сётъялэ дыр кылзӥсьёсмы «Мон берто анай» та кырӟан понна. Учкисьёсмылэсь возьдаськид-а, мар-а, Света? Мар-а тон маска дӥсяд? А мон со шоры учкыса малпасько, малы соос маскен ваньзы пуко. Мон но маскен потӥ вал. Малы ке шуоно, мон тӥни та маскалэсь трос пайдалыксэ адӟи. Ну, нырысь ик со вируслэсь уте. Соиз тӥ асьтэос но тодӥськоды, о. А кыкетӥез. Залын нылкышноос ваньзы монэн соглаш луозы. Кӧня уксё та выж поттӥмы дыр асьмеос помадаос басьтытэк. Маска дӥсяд но, дурез буяны кулэ ӧвӧл. Нош воргоронъёс тушсэс но уг ни мичо дыр. Тон али шоккетыса, зэмзэ озьы малпаса вераськод-а? Уг. Зэмзэ верасько. Но одӥг урод палыз вань ик тӥни та маскалэн, о. Чупаськыны уг луы. А сотэк яратонэз кызьы вералод? Но мон тонэн соглаш ӧй кариськысал, Света, яратэмез чупаськыса гинэ возьматыны луэ шуыса. А кызьы эшшо? Но та, кылсярысь, тон лушкем яратӥськод ке, синмаськем муртэд шоры синъёстэ ик ӝутыны возьдаськиськод ке. Маска сьӧры ватод-а, мар-а, соку синъёстэ? Мон малпасько, нылъёс, юнме гинэ йырдэс тӥяськоды, али тани чузъяськоно кырӟанын вань юанъёстылы валэктон вань. «Лушкем яратон». Кылъёсыз Алина Антоновалэн но Николай Анисимовлэн, крезьгурзэ гожтӥз Алина Антонова. Быдэсто Алина Антонова но Николай Анисимов. Маскаостэк. Туж кань-кань улӥсько мон даурме, вӧзам яратоно адямие. Ӧй малпано, ӧй шӧды, ноку но ӧй малпано, ӧй шӧды, шӧдтэк шорысь воштӥд тон улонме. Сюлэмы нош пилиське ук, йырсазе нош сураське ук, валасько, сэртӥд тон киосме. Малпаса малпатэк-а, шӧдыса шӧдытэк-а, ӧй кертча улон сюресъёсмес. Яратод-а, ӟыгыртод-а, чупало ӵотан ӝемтод-а, ой, сэрытом сюлэмъёсмес. Яратод-а, ӟыгыртод-а, чупало ӵотан ӝемтод-а, малпало лушкем яратонмес. Макем секыт жагъяй ни мон лулме, алдам нош чик уг пота стукатме. Ӧй малпа но шӧды, ноку но ӧй малпа но ӧй шӧд, шӧдтэк шорысь воштӥд тон улонме. Сюлэмы нош пилиське ук, йырсазе нош сураське ук, валасько, сэртӥд тон киосме. Малпаса малпатэк-а, шӧдыса шӧдытэк-а, ой, кертча улон сюресъёсмес. Яратод-а, ӟыгыртод-а, чупало ӵотан ачим тода, мойын зэрытом сюлэмъёсмес. Ярато, ӟыгыртода, чупало горд ӝыктода, малпалом тужгес яратонмес. Ваёз меда ӟечсэ пумиськонмы, кудъяз уг та лушкем яратонмы. Ӧм малпалэм шеды, ноку но ӧм малпалэм шеды, ваче кимес кутом но пегӟомы. Яратом но, ӟыгыртом но, чупалом но, малпалом но, чебер лушкем сурем яратонмы. Малпаса малпатэк-а, шедыса шедытэк-а, огъямъяз улом сюресъёсмес. Яратода, ӟыгыртода, чупалом горд ӝыктода, мойын зэрытом сюлэмъёсмес. Яратода, ӟыгыртода, чупалом горд ӝыктода, малпалом тужгес яратонмес. Инмарен сётэм югыт ӝукмес утёмы ми вань сюлмысь. Тӥ но яратэ вал ог-огдэс, ватытэк лушкем яратондэс. Малпаса малпатэк-а, шедыса шедытэк-а, огъямъяз улом сюресъёсмес. Яратода, ӟыгыртода, чупалом горд ӝыктода, мойын зэрытом сюлэмъёсмес. Яратода, ӟыгыртода, чупалом горд ӝыктода, малпалом тужгес яратонмес. Малпалом тужгес яратонмес. Николай Анисимов. Альбина Антонова. Лушкем яратонзы сярысь шара ваньзэ кылымон кырӟазы Алина Антонова но Николай Анисимов. Чебер айлы Алина Антоновалы чеберзэ утьыны массаже сертификат Елена Молчановалэсь «Удмурт ныл» Алнаш палась. Со гинэ быгатэ Ижкарын япон амалъя ымнырэ массаж лэсьтыны. Но «Ӟечбур» газетлэсь «Элькуновидение» конкурслы сӥзем нимысьтыз номерез. Озьы ик гурт возёсъёслэсь, тӧроослэсь сяськаос. Верано ке, мон валай, малы тӥни та кырӟан вормисе потӥз шуыса. Малы? Ну, учке ай, нылъёс. Нылаш синмаське, сюанлы дасяське. Со дыре мынам «Удмуртия» радио пыр Николай Анисимовлэн «Пыраклы сюлэммес герӟалом» кырӟанэз чузъяське, нылаш синмаське та кырӟанлы но ас сярысьтыз малпа та кырӟан гожтэмын шуыса. Собере кияз телефонзэ кутэ но 102 55 22 номере СМС куаразэ ыстэ та кырӟан понна. Нош Анисимов со дыре поездэ пуксе но Эстоние шонтэ. Соку нылашлэн сюлэмызъя мукет кырӟан луэ. «Тон монэным ӧвӧл» шуыса нимаське. А сыӵе но кырӟан вань-а, мар-а? Ӧвӧл гинэ ӧвӧл, Света, со 2020-тӥ арлэн вормись кырӟанъёсыз пӧлын. Кылъёсыз Ксения Атмитхановалэн, крезьгурез Влад Коржаклэн. «Тон монэным ӧвӧл». Быдэстэ Ксения Ахмедханова. Эн утча монэ, эн ветлы сьӧрам, кельты тон огнаме, сёты мыным шокам. Эн гожъя гожтэт, эн понна сулам, ӝуа кагазъёстэ басьты, ваньзэ сьӧрад. Мон тодӥсько выллазе ужерез кельтыса. Сьӧрад. Вӧясько пичи вурдъёсме азьлань улонэ вылэ. Тон монэным ӧвӧл, мон тонэным ӧвӧл. Ӵош! Тон монэным ӧвӧл, мон тонэным Тау бадӟым, эшъёс, Башкириысь пӧсь салам тӥледлы. Ксения Ахмедханова, Башкириысь удмурт нылаш чеберай. Вот, нылъёс, башкир, бигер нылъёс, со ведь восточной кышномуртъёс, а? А отын кышномуртъёс маска но уг нулло дыр, малы ке шуоно, соослэн так но нырзы пытсамын, йыхъёссы ватэмын. Нош воргоронъёс соосты ки вылазы нулло. Ну, Ксения Ахмедхановаез басьтоно ке, со туала нылаш, йырсизэ но, эрико адями, йырсизэ но лэзьяны быгатэ, пельпумъёссэ но гольык карыны, гольык пыд потыны но быгатэ, юн пыдъёлаз но сылэ ачиз. Ну, зэмзэ ке верано, туала вакыт воксё воштӥськемын, тани Индиын но кышномуртъёс, пе, полководец луыны быгато. 2020-тӥ арын сыӵе закон кутэмын. Ну, син азяды пуктэ ай. Воргорон ожгарчиосын кивалтэ полководец кышномурт. Ать-два шуса. Сарен. Нош Бразилиын, пе, мон но будэто, нылкышно футболистъёссы одӥг быдӟа уждун курыны кутскиллям воргорон футболистъёсын. Ма, огкадь ужало ке, да здравствует феминизм! Урод-а, мар-а со? Ну, феминизм ас понна солы сокем урод ӧвӧл дыр, но учке ай тани. Бразилиысь воргорон команда футболистъёслэн ведь дуннелэн укмыс пол чемпионэз луэ, укмыс пол. Нош нылкышно командазы одӥг пол гинэ кыкетӥ интые потам ай. А уждун одӥг быдӟа курон. Мон валай, Индиын но Бразилиын зэмос воргоронъёс катъёсты кутон бордын ужало, соос туж вылӥ дунъяло нылкышноез. Так-то асьме воргоронъёс но ничего кадь, тоже быгато кышномуртъёсты дунъяны. Учке ай, кыӵе чебер кырӟанъёс соос гожъяло. Гажанэ шуыса вазисько. Ер печкаос! Кытӥ ветлӥськод тон, гажанэ? Ольга Танаева, тани та кырӟанэз вормисьёс пӧлы сюриз та ар ӵоже. Сюлмысь тау кариськомы Ерпичкаослы сыӵе сюлме пырымон быдэстэмзы понна та кырӟанэз. Тау та кырӟасьёсмылы но, мукетъёсызлы но. Трос кылзӥсьёсмес, мынам Удмуртие радиоез кылзӥсьёсты шудо каризы соос та ортчем ар ӵоже асьсэлэн чебер ужъёсынызы. А малпаськоно ке, ведь тросак луэ шудо луон понна. Валаны гинэ но, сюлме пыртыны гинэ сое быгатоно. «Шудо луэ» — озьы нимаське кырӟан, кудзэ быдэстӥм но кылдытӥм ми Лилия Рыбаковалэн кылбурезъя. Тау та ужмес дунъямды понна. Тӥляд куараосты-я со но вормись кырӟанъёс пӧлы сюриз. «Шудо луэ». Шункыл вакчи, шункыл капчи, нош пытрозэз ӧвӧл пичи. Сое сӥзём, сое витём, сое вӧсяськыса куром. Шудо луэ, шудо луэ, шуд-куд яртэк ужын сётэ. Шудо луэ, шудо луэ, ог-ог тылы шуд сӥземэ. Котькуд корка, котькин доры шуд мед пыроз йыгаськытэк. Котькуд сюлмын, вань дуннеын со мед улоз йӧнаськытэк. Шудо луэ, шудо луэ, шуд-куд яртэк ужын сётэ. Шудо луэ, шудо луэ, ог-ог тылы шуд сӥземэ. Шудо луэ, шудо луэ, шуд-куд яртэк ужын сётэ. Шудо луэ, шудо луэ, ог-ог тылы шуд сӥземэ. Шуд пушъёс сяська ялоз, лулъёсамы, пушъёсамы, мед кырӟалоз, мед гурлалоз, гуртъёсамы, каръёсамы. Шудо луэ, шудо луэ, шуд-куд яртэк ужын сётэ. Шудо луэ, шудо луэ, ог-ог тылы шуд сӥземэ. Шудо луэ, шудо луэ, шуд-куд яртэк ужын сётэ. Шудо луэ, шудо луэ, ог-ог тылы шуд сӥземэ. Туж бадӟым тау зэм но дунъямды понна. Озьы ик туж бадӟым тау кариськомы Лилия Рыбаковалы, кылбурлэн авторезлы, кудӥз татын луыны кулэ дыр. Оло, ӝутӥськоз но, югдытэ вал та залэз. Свет в зал включите, пожалуйста. Лилия Рыбакова! Тани со сылэ Лилия, туж бадӟым тау. Тау чебер ужды понна. Одӥг чебересь сяськаосты туннэ вань артистъёслы но милемлы кузьманы лыктӥзы Можга ёросысь «Трактор» возёслэн кивалтӥсез. Света, вай мон верасько ни. Василий Зорин. Одӥг кыл верай, я мон тоже. Вот так, вот, вот. Светлана Михайловна тани Москвае кошкиз на, йӧллэсь, синлэсь дунзэ тодыны кутскиз. А шуо, Москваысь узыр луэ. Ничего подобного, асьмелэн татын узыргес учком асьмеос. Табере Светаос веразы, что 100 ньыль кырӟан, 114, да, 114 кырӟанъёс победителе потӥзы. Ну, со вуизы улыны Удмуртие радиое. Со пушкысь, со пушкысь, да. Светаос но Валя отчы поттӥзы соосыз. Ну, табере мон, се ведь ваньзэ Геннадий Семёнович та репертуарзэ лэсьтэ ук, всё равно татын. Гажано Геннадий Семёновичлэн та ужез. Радъяз. Да, со радъяз. Мон думаю, табере тань чебер сяськаосын мон сётоз, сётӥсько всё равно. Туннэ сяськаосын куиньмаське Василий Зорин но озьы ик Можга ёросысь ужбергатӥсь Николай Гагарин. Тау шуом соослы. Сценаез чебер кариз шуыса, но артистъёслэсь мылкыдзэс ӝутӥз шуыса. Озьы ик тау шуэмез, тау кылъёсмес верамы потэ мукет кузьмаськисьёсмылы но. Кылсярысь, «Ӟечбур» газетлы но, тани вӧзам сылэ ни эшшо одӥгез кузьмаськисьмы. Чебер нылаш, Алнаш палъёсын будэм-кисьмам, быдэ вуэм нылаш Елена Молчанова, туж вылӥ быгатонлыко мастер, со ваньдэсты чеберъяны дась. Туж бадӟым тау чебер кырӟанъёсты понна. Умоесь ваньды. Мон тӥледыз возьмасько ас дорам. Милемлы но ымнырмес, чебермес, егитмес возьыны сертификат салоназ. Елена Молчанова гинэ Ижкар юртэгаз салонын ас кабинетсэ возьыны, со гинэ тодэ япон амалъя ымнырмес чебер возён массажез. Озьы ик тодӥськоды-а, туннэ туж бадӟым тау карысалмы ӵош ужась эшъёсмылы, соос озьы ик залын. Валентина Русаева, Борис Петров, Елена Плотникова. Та эшъёсынымы ми дэмен ӵош ар ӵоже нуимы зэм но арлэн кырӟанэз вожвылъяськонэз, бичамы тӥлесьтыд куараостэс, лыдъямы-чотамы но шараямы вормись кырӟанъёслэсь нимъёссэс. Кичабонъёс тӥледлы, нылъёс-пиос. Бадӟым тау кырӟасьёсмылы, тӥледлы, гажано учкисьёсмы. Зэм но чебересь, шулдыресь кырӟанъёсты быръиллям радио кылзӥсьёсмы. Тау тӥледлы ар ӵоже тыршемды, куараостэс жалятэк ысъямды понна, куара сётыны пыриськемды понна. Со кырӟан гуръёс котьку мед улозы тӥляд сюлэмъёсады. Озьы ик мед чузъяськозы соос али антракт ӵоже но. Ленинского тракта коллекция возьматӥз. Авторез Татьяна Москвина, «Удмурт дэрем» студилэн, удмурт калык дӥсез улӟытӥсьлэн авторез. Милям яратоно Татьяна Москвинамы. Тау сяськаос, тӥ вот. Удмурт Элькунлэн 100 ар тырмонэзлы сӥзьыса, Сибирь сюресысь барышняослэн но крестьянкаослэн дӥськутсы коллекциез Татьяна Москвина та лыдпуслы, та котырес дырпуслы сӥзиз. Зэмзэ но, Сибирь сюрес Россилэсь но шаермылэсь историзэс герӟаз. Трос пӧртэм калыкъёслэсь сямъёссэс удмурт калык дӥськутэ пыӵатӥз. Озьы-а, Татьяна Никитична? Соиз озьы. Мынам юрттӥсьёсы, татын нылъёс, дышетӥсьёс, нырысетӥ школаысь, Пурга гуртысь, и библиотекаын но клубын ужасьёс. Но мынам туж та куинь цветъёсты дӥсяны потӥз ведь. Адӟиськоды? Мыдрон дӥсяськем. Таиз Глаз район дэрем, таиз Алнаш палъёс. Тӥни озьы воштӥм, озьы-тазьы карим но, зато чебересь луизы. Туж бадӟым тау, Татьяна Никитична, ужды понна но, дӥсьтэзэ но, выламы но эскерыны луонлык кузьмамды понна. Татьяна Москвина, удмурт дӥськутэз улӟытӥсь но солы выль улон сётӥсь. А тани юртэ уг шуы, мар-а, кыӵе дӥсь дӥсяськод, сыӵе ик мылкыд луэ. Ну, сыӵе чильк-вальк дӥсяськод ке, чильк-вальк кариськем потэ, а сыӵе тӥни таӵе шукрес дӥсь дӥсяськод ке, маке но шудэм, серектэм, маскаръяськем потыны кутске. А ӵапак вакытыз, Света, вожояськон, пӧртмаськон, тунаськон дыр кузёяське али шаерамы, дунне вылын. Соин ик мон малпасько, но ик шудон но серектон но шуыса. Нош кыӵе шулдыръяськонъёс, шудонъёс, серектонъёс, шуккетонъёс калык гуръёстэк. Калык гуръёсын, эктонъёсын эктытоз асьмемыз Виктория Шоркина. Вот, Света, кылем уе мон тунаськи, миндэр улам, ну, йырсиме нырысь сынай, собере йырсынме миндэр улам пуни. Собере кин куриз йырсындэ? Сыӵе маскара. Тото бекмылляськыса иське, миндэрен но йырсынэн усем. А нош тон тунаськид-а? Мон но тунаськи. А кинэ адӟид? Сыӵе Йӧно, таза мугоро, пеймыт вож синмо, мыт пуо воргорон потӥз азям. Армян-а, мар-а? Удмурт сямен ик кырӟаз, и кырӟамез мыным сӥземын вал кадь. Малпанам тон гинэ, шуиз. Вот пиштэм, со Андрей Корнилов ук озьы кырӟа. А тӥни пумита. Андрей Корнилов! Чупкелиське, калыкъёс, шулдыръяськом-а? Эй! Жингырась тулысэз тон ачид а, данъяса верасько мон ачид. Бызьытэк возьылэ, ачид а, сяськаосы номырлэсь мон кутчи. Бызьытэк возьылэ, ачид а, сяськаосы номырлэсь мон кутчи. керттэт. «Токем» ансамбль «Сяська керттэт» кырӟанзэс быдэстӥз. 2019-тӥ арын та кырӟан вормиз вал «Арлэн кырӟанэз» вожвылъяськонын тӥляд быръем кырӟанды. Осто, ма та. Нош ик тунаське-а, мар-а та? Уй, вот асаса ача бере. Выре ини тани. Я, я, куд пала учке, Генса пиге? Чупчи пала учке-а? Москва пала учке. Чупчи пала, Света, Чупчи пала, Глазов пала учке. Но эн куректэ Глазов пала, но уй вай, чугун сюреслэн уйпал вайытӥз Москвазь но вот. Но нырысь Чупчи дурын, Глазов карын Юрий Князевез пумиталод. Со кышнояськемын. Ну, эн чигиськы, Света. Юрий Князев Чупчи палыныз туннэ татын, кузпалызтэк. Пумита, Юрий Князев! и за нею вслед, подолгу нищий в глазах ответ. Тебя, тебя она заворожит, поманит за собой и сбежит. Учкы, учкы, учкы тон, синмаз, эн ветлы, ветлы, ветлы котыраз. Тонэ, тонэ одно со пӧралоз, малпанъёстэ юрттэм но сурамоз. Эн учкы, учкы, учкы тон, синмаз, эн ветлы, ветлы, ветлы котыраз. Шаян удмурт нылаш, мар кариськод, ветлам яра тонэ, шудӥськод. Алина Анатольевна, Удмурт Элькунысь культура удысысь дано ужась Геннадий Корепанов. Алышпумэ лыктӥ, коркаме ӝутӥ, нылме, пиме вордӥ. Дуно калыкелы юрттӥ, ужай шонер-а мон улӥ. Дуно калыкелы юрттӥ, ужай шонер-а мон улӥ. Вашкала кужмо батыръёслэн чалъёссэс утӥ. Узыр луон понна ӧй тыршы, со понна шат улӥ. Узыр луон понна ӧй тыршы, со понна шат улӥ. Италмас ошае монэ вордӥз, ошмес вуэн кыдай. Гагар яратонэз со дышетӥз, шедьтӥ азинлыкез. Гагар яратонэз со дышетӥз, шедьтӥ азинлыкез. Данъяськисько удмурт калыкен, йӧно-выжыенын. Шудо-буро луон понна вордски, шудо ик мон улӥ. Шудо-буро луон понна вордски, шудо ик мон улӥ. Алышпумэ лыктӥ, коркаме ӝутӥ, нылме, пиме вордӥ. Дуно калыкелы юрттӥ, ужай шонер-а мон улӥ. Дуно калыкелы юрттӥ, ужай шонер-а мон улӥ. Давай. Удмурт Элькунысь культура удысысь дано ужась Геннадий Корепанов. Озьы, казак пи кадь луид-а, Геннадий Семёныч? Озьы уго, 70-э тырмытӥд ке, тон но егит омыд ай. 70 ар ини тырми солы. Озьы уго, кылем арлэн пумаз Геннадий Корепановлэн юбилеез вал. Вот пусйытэк но кылиськиз пандемиен сэрен. Геннадий Семёныч ачиз но тунаса но, валаса но ӧз улы дыр, юбилеез юбилейтэк ик ортчоз шуыса. А вот тунсыко, пиос тунасько меда, о? Син азям ик пуктыны уг быгатӥськы забор, кенер йылтӥ гын сапегез зыръясь воргоронэз. А малы тон гын сапег зыръялод, о? Ну, шуом, тани вань таӵе тунаськон. Воргорон мынэ и кыӵе нылаш пумитаз сюре, солэсь нимзэ юа но, вот со кышноез луэ. Так-то, озьы ик картэлэсь нимзэ тодӥ вал. Ураме потӥ, мынӥсько но, нырысетӥ воргоронлэсь юасько, кызьы пе нимыд но, Сергей шуэ. Кыкетӥзэ пумитасько но, кызьы нимыд шуисько. Сергей, пе. Куинетӥзэ юасько, нош ик Сергей. Ньылетӥзэ юасько но, опять Сергей. А мон тодӥсько, кинэ тон пумитад. Кинэ? «Сергейёс» ансамблез Можгалась. Пумиталэ, «Сергейёс»! Гольтрес но сайкатӥсь. Тонэн шокан со тыл ӝуын ӝокан кадь, курик кышкыт йырез поромытӥсь на. отын ӝуин ӝоген кадь, курыт кышкыт йырез поронысь. Тау бадӟым. Ксения Ахмедханова, «Тонэ веръям». Ой, ярам али, вань тон вӧзам. Быдэстэ Влад Андреев. Эшшо пол ӟечбуресь! Кыӵе мылкыдды? Умой? Шудыгес! Ха, ха, ха! Калыкын шуо: парсэ парод но шедьтэ, но шедьтэ. Дась ке тон усьтыны солы ас сюлэмдэ, ас сюлэмдэ. Шуг луоз ортчыны огъет улон сюрестэ, ой, сюрестэ. Вань секытъёсты вормыны ярат тон юрттэ, ярат тон юрттэ. Ой, ярам али, вань тон вӧзам, шумпотон вай сётон мынам, мар меда ужасал мон огнам, эн ке луысал улонам. Ой, ярам али, вань тон вӧзам, шумпотон вай сётон мынам, мар меда ужасал мон огнам, эн ке луысал улонам. Шугытэн верам кылдэ ке, кылӥсько, кылӥсько. Зор ортчем бере шунды кадь пиштӥсько, пиштӥсько. Тодӥсько ноку уг быгаты тонтэ, ой, тонтэ. Валасько, секыт луоз яратонтэ, яратонтэ. Ой, ярам али, вань тон вӧзам, шумпотон вай сётон мынам, мар меда ужасал мон огнам, эн ке луысал улонам. Ой, ярам али, вань тон вӧзам, шумпотон вай сётон мынам, мар меда ужасал мон огнам, эн ке луысал улонам. Ой, ярам али, вань тон вӧзам, шумпотон вай сётон мынам, мар меда ужасал мон огнам, эн ке луысал улонам. Ой, ярам али, вань тон вӧзам, шумпотон вай сётон мынам, мар меда ужасал мон огнам, эн ке луысал улонам. Ой, ярам али, вань тон вӧзам, шумпотон вай сётон мынам, мар меда ужасал мон огнам, эн ке луысал улонам. Тау бадӟым. Влад Андреев, «Ой, ярам али, вань тон вӧзам». Света, вот тани концертмы ортче ни, так и уд вераськы, Москва палан кыӵе улон-вылон та дыре? Калленым-малленым. А мар-о, каллен луиз ай, корона-а, мар-а? Ну, яке корона, яке ворона. Мар сыӵе мудрон вераськиськод, валантэм? Ма, вакытэз сыӵе, мадиськыны кулэ. Вот мон тыныд мадиськон сёто. Тодод меда, уд меда, тӥ но малпаське. Одӥг юболэн укмыс пасез. Флейта. Ӧвӧл. Так, вашкала калык мадиськон. Одӥг юболэн укмыс пасез. Пеллян гумысь. Ӧвӧл. Тӥляд кунмылэн куинь-ньыль сяна пасез ӧвӧл. Ма, укмыслэсь? А та юболэн укмыс пасез. Тӥ тодӥськоды-а? Мар со? Уг тодӥськы. Шонерзэ юаса, кин со? Адями. Визьтэм, Кибардина. Ну, мар мон визьтэм, ну, калык мадиськон ке со. Мон но тыныд иське верало мадиськон. Но мон ачим малпай. Кырӟаме потэ, кылъёсы ӧвӧл, эктэме потэ, тӥрлыке секыт. Книга. Малы книга? Ну, со кырӟаны уг быгаты ук, эктыны но уг быгаты. Ӧвӧл. Скал. Кыӵе тӥрлыке секыт солэн? Ну, вераез-а? О-о. Сиськыса, сиськыса. Ӧвӧл. Паш. Кин со, кин шонер, матэгес вуиськоды ини. Кырӟаме потэ, кылъёсы ӧвӧл, эктэме потэ, тӥрлыке секыт. Уг тодӥськы, Света. Тӥ нош? Виктория Шоркина шонер! Кинлы ке но кузьым сётоно вал. Аккордеонэн шудэ Виктория Шоркина. Пумиталэ. Виктория Шоркина быдэстӥз анаезлы сӥзем ужзэ «Тамара вальс». Азьланьтоз концертмес «Мургур» трио. Пумиталэ ӟырдытгес. Мон пичи но дыр вал, мон уг валаськы вал. Мон уг валаськы вал куректонэз, бӧрдонэз. секыт, туж секыт та кӧс лулчилон вылын. Ой, секыт, туж секыт та кӧс лулчилон вылын. Пие, пие, малы ялан бӧрдӥськод? Пие, пие, малы ялан бӧрдӥськод? Бадӟым будод тӥркудод сикемын уд кырӟаса. Бадӟым будод тӥркудод сикемын уд кырӟаса. Сикемын уд кырӟаса, бадӟым кызэз погыртод. Зэм ик верало, кытчы, кытчы со ӧтям, яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ветлом, ветлом мон дорад но, отчы-татчы пыралом. Шуизы но: кытэ, кытэ кайтай, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Эх, куноед но тынад но, озьы-тазьы вералом. Зэм вералом но, шуом ай но. Впервоен погляжу на Дунай реку. Ой, на Дунай реку. Вдруг погляжу, разыграюсь. Ой, разыграюсь. В-третье погляжу, разрыдаюсь. Ой, разрыдаюсь. Когда молод был, горя не было. Моргор трио! Котькудзэ нимаз гажано кылзӥсьёсмы но учкисьёсмы, туж умой тодӥськоды, котькудӥз потэмын «Элькуновидение» конкурс пыр. Павел Смирнов, Антон Васильев но Артемий Гаврилов. Но тазьы «Моргор», тау, «Моргор» трио. Тазьы ӵемик уг кылдылы та йӧно кырӟась воргоронъёсты ӵошен адӟылыны «Моргор» триоен. Туннэ асьмелы, Света, соосты кытысь ке улӥсь кужымъёс ыстӥзы дыр, озьы-а? Озьы дыр. Нимзы со кужымъёслэн гинэ Семёночка Рябанов дыр. Ӧвӧл дыр, туннэ та вакытэ нимысьтыз вакыт шуиськомы, мон мукетсэ вераны турттӥсько вал, зэмзэ ке. Вожо дыре музъем пушкысь, оло, кытысь ке но сопал дуннеысь сьӧд кужымъёс пото шуо вал, чапак таӵе мур гуръёс кышкатъяло дыр вал, со кужымъёсты улляло но чылкытато дуннеез. Дуннеез но, лулпушъёсмес но чылкытатыны юрттозы мур гуръёс, кудъёсыз чузъяськозы 28-тӥ феврале татын ортчоно концертамы. Туала тодмо удмурт кырӟасьёс соку быдэстозы, выль кужым сётозы вуныны ини кутскем тодмо удмурт кырӟанъёслы. Лыктоды-а со концертэ? Билетъёсмы вань. Но жаляса верано озьы. Туннэ ми тӥледыз татын но пумитаны ум быгатӥське, асьмеос но тӥ доры вуыны ум быгатӥське. Сыӵе куронъёс но со понна вань «Мынам Удмуртие» радио. Кылзэ «Мынам Удмуртие» радиоез, вань ивортонъёс луозы отын. Но кузьмаськонмы но, ми яратӥськом кузьмаськыны, кин но со утыны но быгатоз та концертэ билетэз. Кылзэ милемыз. Нош одӥгез сыӵе тодмо удмурт кырӟан, кудъёсызлы выль кужым пыртӥзы туала тодмо удмурт кырӟасьёс, чузъяськоз али «Яра яратыны». Быдэсто Алёна Тимерханова, Николай Анисимов, Иван Котельников но Андрей Корнилов. Пумиталэ. Спасибо, тау. Вож сад пӧлысь арамае потӥ поръян, мытӥ кырӟан, куакша угетэ, уӵы чирдэ, веськыт омыр йырез пуромтэ. Куакша угетэ, уӵы чирдэ, веськыт омыр йырез пуромтэ. Куресь йылэ, ӟег бусые, туби пыжи, зыми тулкыме, вӧзан гари ӵуж сяськаос, кырӟур агай луоме чагыр инме. Вӧзан гари ӵуж сяськаос, кырӟур агай луоме чагыр инме. Урам кузя ошмес дуртӥ, каллен ортчи, ӧжыт сылӥ, дорам бертӥ, атай юртам пыри, та нуналэ мон шудогес луи. Дорам бертӥ, атай юртам пыри, та нуналэ мон шудогес луи. Мӧзмись сюлэм буйгаз туннэ, тулкыд выжиз кырӟан гуре. Дуно анай, дуно атай, шудо мед луозы ӟеч Инмаре. Дуно анай, дуно атай, шудо мед луозы ӟеч Инмаре. Котьку возьмат, котьку но со малпат, кужым сётэ, куректонэз басьтэ, сикт воштонтэм, сикт дунъянтэм, дунне вылын анай-атай юрттэ. Сикт воштонтэм, сикт дунъянтэм, потэ арлэн чебернае. Тау. Тау бадьымысьтыз. Спасибо, тау. Ну, раз Алёна кырӟаз, кырӟаем «Мусо Вание», ну, кырӟалом ни мусо сярысь, значит. «Мусое». Тау, спасибо. Иван Котельников, «Мусое». Мынам ӧвӧл, Алёна Тимерхановалэн. Та Та кырӟан но 2019-тӥ арлэн одӥгез устоез кырӟанэз вал. Мар со сыӵе? Кытын? Маке кылӥське, гыбыртӥсьёс мар ке вань, о. Осто, пӧртмоос, ой, шуше. Нылъёс соосты умоен, ӟечен пумита но, соос шуд ваё асьмелы но, учкисьлы но. Кинъёс вал со, воксё тодманы уг луы. Воксё чырткемесь прак ерпечкаос. Ма, ерпечкаос ик вань кадь. Зэм но ерпечкаос вылӥллям, пӧртмоос. Коронавирус пандемия ортчоз. Бадӟым яратон тӥледлы. Уксёды трос мед луоз. Шумпур но тазалык тӥледлы, эшъёс. Туж бадӟым тау, ерпечкаос. Ӟечты асьтэлы но ӟечен ик мед берыктӥськоз, пӧртмоос. Ну, табере таосты кырӟатэк ум лэзе ук, озьы-а? Озьыен, ерпечкаос, тӥ понна!